Hintayin na po dito ngay PNP San Nicolas. Kadigiting nga gundaway apo. Kadahitin na dakamat na report ni Idol John. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Idol John, kamen. Nadutukan na dagiti kamkame nga ti San Nicolas Municipal Police Station ag-issue ti citation ticket manipo ti Land Transportation Office sa dagiti siya sinuman nga aglabsing iti helmet law. Dahito iti impakamo ni Mayor Mike Hernando nga ti biyangan ti Philippine National Police iti agit jurisdiction ti panang tilugan panang ticket sa dagiti awanan ti helmet iti nasa o nga ili. Imbatad na nga adda dayto iti babaen ti national law ket rumbeng na launay ang may implementar tapnon maliklikan iti panakairisang ti biag dagiti motorista. Kabayatan na kinumpirmaran met ni Vice Mayor Napoleon Hernando at ti panakadaptar wenno iti panakalocalize ti helmet law ket manarimaan paylain ang matratratar iti biang ti Sangguniang Bayan. Basta man di pa nagsarita si Mayor. The helmet law is under National Law 4136. The Deputy President because the Flying Squad LTO. Although in local level, mabalim matitin ay i-deputize the LTO member of the local police force. So the ongoing focus na struktura tayo with regards to the implementation of the anti-helmet law, otherwise known as the Republic Act 4136. So the ongoing. So ikatang tayo sir, di pa ng pagkat tayo sa obligat na sa say at kanya na talaga nga isuti plano tayo tapos kat awan ti maksidente nga posible nga mangito diti pa nakapukaw ti biag ti kailan tayo. Paset ti panagsarita ni Mayor Mike Hernando iti iliti San Nicolas. Kabayatan na Idol Bernard. Agor ka lang Idol Joan, adan sa ti in-mention ti Mayor. Dati in-mention na is traffic code of the Philippines mo. Bagbaga na. Dati nga linteg ket Republic Act 10054. When they helmet law, digit helmet law. Tida dakamatin ni Mayor, traffic code of the Philippines. 4136. Iso nga minti na ibaga ni PNP Idol Bern, siguro nagkamali ni PNP before namin that si interview inyo man na nga muna sinaludsod na iti PNP no kas ano ti update na iso mati na ibaga ni PNP ngem dati pa nag-review tayo met under sa dati dapat amuda 10054 ti helmet law at Republic Act 4136 traffic code of the Philippines data. Panakaornos ti linteg trapiko iti pagilian a Pilipinas ti Republic Act 4136 no helmet law 10054 apo amamang pa ngamin data kadida pa lang ni review when Idol Bernard iso nga kadigiti nga gundaway ada detig igamandang citation ticket nga agapo iti Land Transportation Office tinulong damatlaan dagiti traffic enforcers Idol Bernard no ada ti matiliwan ni enforcer i-coordinate na ni PNP kaysud pagapuanan na deti ticket no pan ti first offense 1,500 15 first offense 15 okay 15 all right second offense 3,000 okay. Then the third offense, 5,000. No matiliwan kan tumanen, nakataktakal ton deti multa dapat di pa naka-confiscate deti driver's license. So the fourth no kwan, 10,000 pesos, Idol Bernard. So awanti community service nga dakamaten da, no? Ngaro digiti tao ket nga makapagbayad. Awang magpaiti tawag nan awanti na ikabil ka dijay adaptation ti law iti local legislative council ket nagbayag mo dito yun amamang pa last year pa nga dakamaten da di da pa nga nadakamat di tangay konsehot sa Nicolas awan nga rod awan pa iti naipasa na naka-localize na Idol Bernard imuling sa matin dito iti sangunyang palalawigan ng adijay laeng na isubliti Sangguniang Bayan iso nga manarimaan pa ilang iti pa nakisipan na iso nga habang nga may simsim pa kito ano da nga simpainan ket eleksyonan agpili tayo man ti sa bali mga opisyalen ti San Nicolas Ilocos Norte
So nga rod, adula tapay deti makikita tayo, Uy. awan ti helmet na along ka deti paset na no nakalabes ka ta nang alisan Detan. Ganay jayan ta munisipyo. Oo. Ganay tayan ta. Yan tasimbaan adot pinara dahil di na minsan nakitak di kiti taga PNP San Nicolas talaga mo nag rimwarda lang ang kasya ops pinara da di kiti empleyado tangay sa mall ti San Nicolas ket di kiti ket awan helmet na ngagmot motor ket automatic apay ket national law data i-implementar da at police data Philippine National Police hamo nga San Nicolas San Nicolas Police kukurana ko mamo dita ket Philippine National Police di ba ti mang igigem di kiti law enforcer is the law of the Philippines tama yan ay apo okay ket i-implementar data pagsayaatan ti kakailian tay data dita ngay San Nicolas di pa lang na 2024 data malpasto mo lang ti termino dadtan ket di pa na ornos Owen ket agsusaron ulat tamet dagiti disgrasya ka 2024 may sa kadagiti kangatuan nga disgrasya is in San Nicolas tama Owen Idol Bernard. Record yan ng PNP. It's high time and at the same time talaga nga ma-implementar data. It is already a law. Adaptation lang data. National law na yan di ba? I-adaptarim laing iti lokal. I-localize mo laing isuna. Ayan, kan mang-deputize ka, tapno adot mang tiliw, kadigiti saan nga sumursurot ka dato'y nadakamat nga linteg. Iti Republic Act 10054. One, Idol Bernard. Yon. Okay. Adangar na sampulan nun, Idol Joanne. Dudan. Negative, awan pa deti update Ticket, when? Deti na tiketan. Kumustahin tayo to, no, kasano may iti-implementasyon na deti itagta, Idol Bernard. Okay. Go ahead, Idol Joanne. Na magiti-iliti San Nicolas, Kaduarte 99.5 Basinawag, Idol John Distin Tatak, RMN. Maraming salamat, Idol John. Iti dito na nakamat report. Manipod apo iti San Nicolas, Ilocos Norte.